y clo. Na, nid chi y bobl fawr, y bobl fach sy'n cael antur nawr. Dewch gyda ni dreulio awr mewn byd rhyfeddol rhwng dau glawr. Brysiwch mewn i'r arall fyd, lle gallu fod yn haf o hyd. Ble mae y môr a'i ben i lawr? Ble gwelwch ysbryd? Blaeth! Neu gawr? Mwnci piws, neu ddewin cas? Trwy dwll y clo mae'r byd ar ras. Ar dudalennau gwyn a dydd, mae cymeriadau lliwgarlu. Bydd rhai yn ifanc, rhai yn hen. Arwyr cyfrwys, arwyr clen. Sleifiwch mewn trwy dwll y clo i'r arall fydd sy'n llwyr o'i go. Dewch am antur drwy y tir, y